Tua hi, ipi ti sei dem, Nawang Lubung kiti ham khat. Hichepa thusei na vang hi, ipi ti sei dia. Ngai beh kasa pon na. Ama hin, Kuki chate hi, kan tahdoh ding lai hi. Kuki chate hi, athi kha vang le Kuki ten dai akipoh diu, mo na mo akipoh ding u, Naga te athi jong le Kuki ten mo akipoh ding u. Mi gup kiman hong chu, kilheh to ding ati ahile Kuki te hi anom pouve ti chan gei ahi, jou le nal a hi, eilhep jeng uvin na, melma te uvin. Hello, sopite ho, avelin, nabonchauvin, nikho pha, jan pha, kahin bol kit in. Tunia, in houlim diu tia le, tuni thusoh, phabep pi neo khat, kahet khamkham in sei kit ing katin. Henge group a jong chu, ina mu diu ta jong le. Ipi ham ken jong, kathei chan a pan kan la a, kan sei ding ahi in ho jong. Bula pat jo chan gei na vetpi uvin video hung sao kha jong le. Avet dan in thim tin, bula pat jo chan gei na vetpi diu ti ma le hetsahna kan nei in. Tuni, in houlim diu chu tia le. Tuni date 25, eimi, mi 14 akiman te hin. Mi 14 akiman te hin, among kiphinna nei diu ahitan na. Hiche chu, ipi ti sei da, family member jouse jong kiphinna lunghang koimacha hi aveng akho a, akipah behseh vang um talou ahin, ipi ti sei da, dam le bit a hung doh thei diu a chu among hi, ipi ti sei da. Rally ti dam, ilo kiphinna nei go hiuvin na, huti chun, ipi ham, lungset set a um uvin among hi, tuchan a hi, i melma te khut a um nalai ahin. Huti a chu release akibol theina dinga hi among hi. Eimite anu le pa, ilo le insung mi hong nasatah a, lunghang gam ahi tau ti chu het thei ahin na. Ipi ti sei dam. Tuni ahin, a family, le a village ho, mi 14 kiman ho chu, dam le bit a release hung kibol theina dinga hi, ipi ti kiphinna kinei ding ahin, hiche chu support cheh itiuvin. Khuti jeh chun, i ponat uvin, i sopiteu, lungset set a um uvin, tuchan gei a hi, an le tui don theilou a, insung mi, akhosung mi jong um ding ahin, i ga gel a le, ei dinmun toh i ga kichan a le, ipi ham lainat lungset ponat a um in na. Ati chun, nam mipite ho, eihon i panna thei sun support bol cheh itiuvin, ei insung mite lo kiphinna nei kha jong le langa, Kanggui lang ho, Taphou lang ho, kepon, hoi lang ho jong le, ipi ti sei dam, ana ki support cheh diuvin, temna le hetsahna kan nei in tin, among dam le bit a um theina diuvin, aban le, ana chalbe kit itiuvin, tuni hi, Imphal a sunga rally, kiphinna anei uvin, Pi Nemcha hi, asei dan u hi Tangkhul ten jong dei talou, Naga ten jong dei talou, Meitei ten jong dei talou, iti ama hi. Ipi ti sei dam, koimacha dei chang lou ahitan na, tunia rally ache u chu, Nemcha thu hi, alung-oi lou nau kiphinna, deilou vetsahna chu, Pi Nemcha chunga hung hin, lunghang tah in, nasatah in, Nemcha kadei tapouve, keihon imacha ding kati tapouve, ti chan gei a thu sei ding, Tangkhul hon dei talou, Ukeng ni hon jong dei talou, Naga hon jong adei jeng talou hin, eihon jong idei talou ahiuvin. Ahi chu, i ga gel a le, ama hin, suhkhel lentah anei ding ahin, ama jeh a, toset, vangsetna tong tamtah um ding ahin iti chun, ipi ti sei dam, koimacha munom a um talou uvin tunia hi nasatah a, Tangkhul ho le, Sante hon, rally nasatah a, Pi Nemcha chunga deilou kiphinna vetsahna nei ahiuvin na huti chun, athu le la hi ipi ti sei dam, i ga gel a le. Ama vang hi thengtah in sei leng eiho nam chu hina hijongle, athilbol vang hi ngaidam chang dinga lom vang hitapoi na. Ahuti jeh chun, ipi lou a pa ham ama hi, ipi ti lamdol a hi, ama hi isuhthip thei diu ham, ama koimacha dei akium tapon, mi achunga ithilbol dan u, eibolkhum dan u hi ga gel a le, ponat lainat aum mama jeng in ati chun, nam mipite ho, ipi ti sei dam, tuni, rally kiche hong chu, ina musoh kei diu hiuvin tia chu, nasatah a kiphinna nei hiuvin, Sante hihen lang, Ukeng nate hihen lang, Milong Tangkhul hon, kiphinna nasatah a phai a khu anei hitauvin ati chun, pia Nemcha dei hi koimacha um tapoi, ichan geiya thil hung lhung ding ham ama hin, ipi an bol kit ding ham ti chu, ipi ham news update dungjui a hung kibol kit intin, ban nei chan na tol kit intin, tua kahet chu chu kan sei ding ahin. Aban le, ipi sei ding ham, Naga People Union Imphal jong tuni hin memorandum sagi Chief Minister pa Y Khemcha koma hin memorandum submit anei uvin, chuchu hi ahile, abul hi ahile, sagi abol nau ahin, Manipur CM demand ding ahin, urgent action a mi 20, Khonsa Khula, alleged educated by SO Link, Kuki Chate, Kuki Cares, May 13, 14 women were released, May in 16, six men, including two pastor, remain captive, ati uvin na. Asei nau ahin, Manipur CM in memorandum asubmit nau ahin, demand chu hi ahile, legal action against arms Kuki crates ati hin na, arrest Leilon Vaiphei village ati hin, chu chu, ne ban le immediately rescue of six hostage, justice for Wilson Thanga kill May 13 in Noney ati kit uvin, chu kan tahdoh soh kei ding ahin na, sei ho hi. Aban le, sagi memorandum ho hi tahdoh in katin. Lai hong kan tahdoh ding ahin, ipi ti sei ding ham, Naga ten jong imacha, ipi ti sei ding ham, niamcha imacha ding ti tapouvin. Tunia hi Tangkhul te numei ho in security force ho hi, eiho Kuki chate sunga hung lut go hi, Tangkhul numei ho hin block ana bol ahiuvin, nasatah a. Aumdan hi, Tangkhul numei ho jong hin, eiho Kuki hi ei support tho ham, ti ding ham ti jong hi, ipi ham, eiho langa pang ham ti jong hi kisei thei lou ahin na, ahivanga, asei dan tah uva chu pang hile, pang khom a, eiho langa pang dan a kisei ahin na, ipi ti ham, chu jong hi asuhsah umlou ahin na, Tangkhul te toh, ipi ham, army te hi kisuboi ahiuvin, numei ten aga tin u ahi, ti chu thu chu ahung kisei kit in kan tahdoh ding ahin, chu jong chu ban nei chan na ve uvin lang, aban le, tepna le hetsahna, hung lhung ding nisim 27 nia hin, nute ho, Kuki Women's for Human Rights in mina ka ngailut nau chibai kahin bol uvin, ahung lhung ding 27 May, Wednesday nikho le hin maban a numei hon nam sunga panlah ding, panlah khom ding le jangna dopna chunga, Kuki Inpi in pan a kihoukhomna um ding ahi toh kilhon in city sunga numei lamkai ho, district a numei lamkai ho, chule khosung vengsung tina nute lamkai ho jouse hiche kihoukhomna a hin hung pang soh kei diuvin, temna le hetsahna hung kinei in ahi. Amun chu Songgel Komunthol a kitin na, a time hi ahile, pung 11 le kim, 27 May ahin, ban le, hung khom jouse bu, an neh khomna kin jong um ding ti ati ahiuvin, ti chun, nute ho jong a in gong pa ma bang, kihoukhomna jong um ding ati ahi jeh uva chun. Ache thei thei kache tiuvin, 27 May, Wednesday nikho ahitan, M Songgel a kihoukhomna nute jouse, khosung vengsung hihen lang hijongle lamkai mopo jouse chun, ana che teitei diuvin temna hetsahna kan nei in, aban le, sei kit in katin. Atua hi gasei dinga Tangkhul te hi amaho le, Tangkhul le Naga ho hi amaho le amaho hi ipi ham kiboi kit ahi tauvin na, nasatah a amaho le amaho hi themmo kichan u, ipi ham alal ding ti ding ham, avaihom ding kichu ahi tauvin. Tua seinau ahin, hilai kan tahdoh ding ahin. Dear people of Tamenglong, Chandel and Senapati, this message is for your Tangkhul have sudden successfully imprisoned all of Naga tribe. Atin, Naga kiman ho chu akilhadoh ta, NSCIM ati kit in na. When they no shame in killing their own, why should they killing Kuki Zo pastor atin. Asei dan hi Tangkhul te hin, Naga te hin, cho pen tah chu na jachat lou lou pi dinga, pastor thum ho chu na thau ham ti chan gei a thu aphongdoh tauvin. Amaho le amaho kijoh joh jeng ahi tauvin tua hi. Amaho hi, ipi ti sei dam. Amaho kikah ung tunia Assam Rifle te toh, boina nasatah toh un lai kan tahdoh ding ahin chin. Amaho kikah ung hi tua hi, ipi ti sei dam. Tangkhul hi, alen jo dan a kisei ahin, aban le Naga hi anem jo a hung kisei kit ahitan na. Tangkhul ho hin Naga te hi athunoi a nunsah ding u ti ding ham khat in aum kit tai na, tia chu amaho sung hung hi kitoh lou ahitai, tunia jong nasatah a rally jong ache uvin, aban le ipi ti sei ding ham, nasatah a eiho amaho lang jong hi boi ahitan, aban le asei u hi amaho hin gal jong hi kadei tauve, gal hi dei mong mong ahitan na, asei dan a bou le, cha hi sei hin, the NCI want war, blood and death, no peaceful coexistence with anyone ati hin na, koimacha hi tijatna um talou. Gal ka adei hitauvin na, war declare an bol kit u hitan ti chun. Nasatah a pan amaho nung an lah diu. Amaho kikah hi tunia hi gave nai le. Amaho le amaho le kikah hung kihet them in, nung kitha tu nung khohsahna nei talou tabang a um hitauvin na, amaho hi nasatah a boi hitauvin. Akhuti hi chun nam mite ho pan hi iti lah be ding ham khonunga hi gel tiuvin na. Ipi ti pan ilah uva, imelmateu, ipi ti sei ding ham, mi 14 ho chu ihuhdoh thei diu ham ti jong, mipi nasatah a pressure pe u hitan na. Insung mite jong hinge lunghang nauvinte, kon SOP isanggam chu, ipi ti sei ding ham, a-it lou, alaina lou, koima kim lou ding ahi in na. Ipohna soh kei uvin. Tua hi thu vang hi hoi be, hoi cheh cheh talou ahi in na. Khuti chun, nam mipite jong taonan kigeldoh tin ban le. Tua hi iga ve nai le, inam sung dinmun u hi phat lang sanga iset lang mano tultul jeng ahitan na. Ipi ti sei ding ham, ukeng ni hon jong nasatah a pressure eipeh tauvin, tua hi Tangkhul ho nasatah a kiboi u, aban le tuni a ipi ham news ho ina musoh kei tauvin, ipi ham, rally jong ache uvin, Pi Nemcha CM ding jong adei tapouvin, aban le, ipi ti sei ding ham, mi 14 akiman ho jong chu insung mite toh hin, akhomi ho hi kiphinna kinei ding ti chan gei a thu a ahung umdoh kit ahitan ban le. Tua hi, ipi ti sei ding ham, Nawang Lubung kiti ham khat. Hichepa thuseina vang hi, ipi ti sei ding ham, ngai beh kasa pon na. Ama hin, Kuki chate hi, kan tahdoh ding lai hi. Kuki chate hi, athi kha vang le Kuki ten dai a kipoh diu, mo na mo kipoh ding u, Naga te athi jong le Kuki ten mo kipoh ding u. Mi gup kiman ho jong chu kilheh to ding ati ahile Kuki te hi anom pouve ti chan gei a hi, jou le nal a hi, eilhep jeng uvin na, melmate uvin. Ipi ti sei ding ham, mo teni hi, atheng tan gasei leng Tangkhul toh esan te hi, hoitah a kiling ui ti chu hetthei mong mong in, social media chan gei jong nasatah a kimudoh ahitan na tia hi. Amaho hin, ipi ti sei ding ham tua hi, asei dan a hi, hichepa hin, leiset chunga koi hijongle, Kuki te hin athilbol u hi koimacha in adih e ti ponte ti chan gei a thu aseidoh kit ahitan na. Atia hi, mi gup kiman ho jong hi, akilunghan to jeh uva hi, kiman kha ahiuvin. Atia chu, Kuki te koma kisei ahile, mi gup chu hin ladoh uvin lang kihon jong mi 14 ladoh pi uvin kati le Kuki te anom poi ti chan gei a hi thu hung potdoh ahitan na. Atia chu ipi ti sei ding ham, melmate uvin eiha noise val tauvin tia hi. Iti lamdol a hi ilethuh diu ham ti hi eiho kin ahin, ipi ti sei ding ham, ikipat phat u tan na ti chun amun cheh ahin Kuki chate umna jouse danger tauvin ti chun pan lai tiuvin. Lungkhat thakhat in kalsong khom leng u tilou ahile, adeh dia Jiribam lang kahepoi, ahilou le Milong ho toh kinai ho, hoilai lai ham kahepoi. Akinai ho dehset ding ahi, ipi ti sei, imutna hi lang, ahilou le bu neh ji tui jon di jong khatcha um talou ahin tunia rally kiche ho jong chu imusoh kei tauvin, imelmate uvin einoise dan u, memorandum apehlut ho jong chu, Tangkhul ten mi memorandum chu sagi, point sagi asei ho jong chu imusoh kei tauvin, ahiti chun, ipi ti sei, thu hi ken jong ipi ti sei ding ham, kahet chan a tuvang kan update ahin, tunia kan sei hi, kahung chop maithei, ahilou le nahetthem lou maithei jong le kingaidam hitiuvin, mi na koima perfect kim pon chan chu kajo kham kham a update kahin pe in tin, tia chu kasei khel kabol ho tampi um ding ahin na ti chun ken jong update dungjui hin peng katin, ano nong nei support jing uvin lang, ken jong nama dinga kajo chan a pan kan lah ding ahin, mi na kasei khel kabol khel namai le Pathen min kingaidam tiuvin, imelmaten inoise nau sang val tan, Kuki chate jouse umna mun chet uva pangkhom hitin alen aneo gal kap dingin kigo taute, huti lou le melmateu hin eitha chimit teitei diu, amaho tua kiboi kah uva hi chance la lou lou ahile nasatah a hung boi diu ahi ti chu kahin seinom in tin, ti chun video ve ho jouse Pathen phatthei naboh hen lang, muntina share nabol tiuvin, melmateu neibol dan u hi lunglhai lou vetsahna social media hung tahlang jing hitiuvin, pangkhom jing leu ti chu kadeisah in tin na. Ma video dang dang le update kahin bol jing teng le kimuto kit tiuvin, ve ho jouse chang khat chang ni naphatchom diu deina jal a chu ken jong kajo kham a pan kahin la ahi tin. Ati chun, seikhel, seival um le Pathen min kingaidam tiuvin, ave ho jouse Kuki chate hat in lang hang tiuvin, Pathen phatthei boh soh tauvin, chan chu tante.